Ian Tuksoari a·bri ba Tukura a·bri aro Makribanggipa a·bri ong·a. Makribanggipa a·bri ine agano ma·sibatgenkon. Indide ian Paikanoni Tukuraona re·bagenchim ong·ode ba Tukurako badeanggenchim ong·ode ia gate-ko nikna gita man·gen. Indiba sita ramade uan Agia Goalpara rama ong·a. Indide ia gate-ko na·simang Agia ramachina re·anggenchim ong·ode ba Goalparachina re·anggenchim ong·ode ia gate-ko nikanggen. Ia gate gitan Tukura a·brionara ba Makri a·brionara re·na gita man·a. Da·o ia gate-ni ning·achiba na·simangna mesokatna maimai dakgiparang donga aro mairangko taria. Beben iano kal·anirangde bang·ja, indiba mingsa minggnisan dongaia. Manderangba bang·e nina gita ia a·briona re·baa. Ian a·brichina re·gipa rama ong·a. Iano dingtang dingtang manderangba dingtang dingtang video-rangko ka·na, album-rangko tarina gita re·baronga. Aro ia biapo taria. Haida na·simangba ia biapko nikenggenok aro ma·sienggenok. Da·ode ia rama gitan re·genok, ia rama gitan a·brichina dona gita man·a. Indiba ian mingsa na·simang Tukura a·briona re·bagenchim ong·ode ba Tukeswari a·briona re·bagenchim ong·ode, go·olkode ra·bitna gualnabe. Maina iano makrirang bilongen bang·a. Makrirang badiaba manderangkode chike wata inenba agananiko knana gita man·a. Aro saniba cha·ani ra·bita, bag ra·bita dakgiparangkode ra·seke katenba uamang dingtang dingtang biaprangchi ra·e katanga inenba agananiko knana gita man·a. Uni gimin go·olkode ra·telbo, indiba go·ol ra·jagenchim ong·ode bisong kenja, uni gimin go·ol ra·bitosa bisong kenaia. Indide ian gnigipa gate-ko man·engaha. Iano gate ge·gittam dakenba donga. Indiba ia gnigipa gate ong·a. Step. Aro ia gittamgipa gate, ian bon·kamgipa gate ong·aha. Ian a·groide gate mikkangchide dongtaijaha. Badita chudoachim ia a·bri, uanona kingkingan step taria gnang, aro re·nade bilongen altuaha, Skangode, indiba skangni somoiode ia step-rang dongjachim inenba agananiko knana gita man·a. Badiaba ro·ong gisep ba badiaba ro·ongrangko malesa napseperangsa re·na gita nangachimna. Unode bilongen re·na gita ba kosakchi dona gitaba neng·bea inenba agananiko knana gita man·a. Indiba da·ode ian altubeaha dona gita, maina rama jolgimikan step-rara tariaha, indiba neng·asan neng·aia. Baditaba step-ko do·bae neng·genchim ong·ode, iano neng·takna gita man·gen. Iano ro·ong dal·a donga. Iano biap balwaba nangeba an·senga. Unigimin ia biapo neng·takenba kosakchi dotaina gita man·gen. Video bilongen bakroaha, unigimin anga part 2-de tariatenga. Iade part 1 ong·gen, aro iade tong·saonasa ong·aigen. Indakemina saoba ia Tukeswari a·briko nikkuja ong·genchim ong·ode, kosakchi anga mesokatgen, kosakchikoba uade part 2 video ong·gen. Dakemde na·simang kosakchikoba nina sikgenchim ong·ode, part 2 video-ko nibo, anga na·simangna ru·utgija sal somoini ja·manon upload ka·enba mesokatgen. Beben saobarangde ia a·briko nikenggenok, indiba na·aba nina sikgenchim ong·ode nina gita man·aigen. Indiba mongsongbate nikkugijagiparangnasan ia video-de anga tarienga. Bon·e nianina mitela.